Olulu sasazo ngqolwe ndaba estudio 9 kukomkhulu SABC eAuckland Park eGauteng nazo ziphambili. Inkampani enikezela ngenkonzo yombane Eskom ithi ixesha landisiweyo lokuhlaziywa kweebhokisi zombane lijolise kwabo baqhubekeka bengawuthenga umbane kuquka abo bebewuthenga kubathengisi abangekho mthethweni. We want them to run and rally young people behind the banner of the ANC first, but we also want them to champion the interests of young people. Iphiko lolutsha le-ANC lithi abantu abatsha mabaluthathele kubo ushishino lwezikroxo kwaye kuvalwe zonke izikroxo zabemi bangaphandle. Ijongwe ngabomvu ifinal yetumente ye-Carling Knockout Cup phakathi kweMamelodi Sundowns neqela elitsha kwi-PSL iMagesi FC. Molweni makhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Inkampani enikezela ngenkonzo yombane Eskom ithi ixesha landisiweyo lokuhlaziywa kweebhokisi zombane lijolise kwabo baqhubekeka bengawuthenga umbane kuquka abo bebewuthenga kubathengisi abangekho mthethweni. Eliziko le-SABC lithethe ne-Eskom ngalombane njengoko abantu eGauteng namhlanje benze imigca ngelihlaziya imeters phambi kokuphelelwa kwazo. Kuthe kusa nje namhlanje mbukeli wendaba ze-SABC kwabonakala online abade kwamanye amahhovisi esikhungo esiphehla ugesi kulelizwe Eskom nokuyisikhungo esiphenduke undaba mlonyeni ngenxa yoguquko olwenziwa yi-Eskom ngezigubhu zogesi kwabathile. Engangijabulisa ukuthi mangifika yonke into ilunga ngoba mangithenga lo gesi lo awungeni ebhokisini. Ngifuna ukulungisa leyo nto leyo. Kunogogo ophume neindaba ke yena ezimnandi ngaphakathi esho ukuthi uthole olukhulu usizo lolu waqhuquzela abantu ukuthi abathenga ugesi bayeke ukuweba. Iqiniso lafuneka kusebenzeka kahle. Inkinga ikithi thina abantu ngoba abanye baphethe amaphepha shotayo, abanye banenkinga babrijile yizo zonke lezo zinto lezo. Kanti ukuthenga nje ugesi kufana nokuthenga isichebo endlini. Yabona okhulumeli Eskom kuzolonke uDefu Mkwena uhlube udlubu okhasini ngomnqamla juqu wakusasa. If I've breached my meter or if I haven't been buying electricity, for the past 6 months or so, or just bought once in a while and then I haven't bought electricity, those are the customers that we're talking about. And what we find is that it's most of the customers that are in the queues. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseSoweto eGoli. Inhlaningi yabahlali baseThekwini basaqhubekeka nokwenza imikrozo emide beleqa umda osikiweyo ngokuhlwa ngomso wokuhlaziya ibhokisana zabo zombane. Ngokwe-Eskom imitha ezingaphaya kwe-2.8 million ezizakuyeka ukusebenza. I-Eskom ithi abathengi abangenazo ezibhokisi abanezonakeleyo nabangathengi imbane baye bandiselwe ixesha babongoza batyelele iofisi zakwa-Eskom. Apho bangazihlaziyanga imeters zabo kuzonyanzeleka baxoze mphini wumbi baphile ngaphandle kompane. I-Eskom ithi kusakuphela labanawo amanani ompane abasayikuba nawo umpane, into ekhokhelele kwimityangambo yemikrozo yabahlali kwiofisi zenkonzo yompane baleqa umda osikiweyo wangomso. Bafakalise ingxaki ezahlukeneyo abahlali ngenkonzo yompane. Inkinga zagesi besinazo isikhathi eside. Kodwa manje siyabonga ukuthi uhulumeni uzwelile ukuthi asisize sithole amamitha amasha ukuze siqhubeke sithenge ugesi. It's been a long time singawuthenga ugesi thina ekhaya and siyathanda ukuthenga but bathi la masibafonela sibatshela ukuthi sinenkinga kagesi bathi bazofika bazowulungisa. Bambi bathi lifutshane ixesha abalinikweyo lokuhlaziya ibhokisi zabo abanye bathilanele noko. I'm very disappointed because they're giving us a short time. They didn't give us enough time to do all the processes. They just gave us a short time because tomorrow is the last day. The time was enough for everyone. I would include uhulumeni yabo isikhathi besanele. Kukho abathi inkqubo yohlaziyo ka-Eskom ya online ayincedisi kwaphela. When I'm using that online to check what is the problem, they are giving me numbers. They gave me 14 numbers, the one line and the bottom line to use and then insert my token, still rejecting. I-Eskom ithi abathengi abahlaziye ngexesha elifanelekileyo bazokonwabela inkonzo yompane engenaziphazamisi.
Iphiko lolutsha le-ANC lithi abantu abatsha mabaluthathele kubo ushishino lwezikroxo ezibizwa ngezipaza kwaye kuvalwe zonke izikroxo zabemi bangaphandle. Usekela nobhala jikelele wokuqala we-ANC Youth League uTsakani Chiviti uthethe oku kwinkomfa ye-13 yephiko lolutsha le-ANC lephondo laseMpumalanga neqhubayo eNotting House ngaseMbombela. Uthi inkokeli zeli phiko lolutsha mazigxile kusombululeni imingeni ejamelene nolutsha kweli lizwe. Inkomfa yephiko lolutsha lwe-ANC eMpumalanga iyaqhuba nangona bekukho izityholo zenkqube nebathe bilungiselela ukubanjwa kwale nkomfa ngabathunywa abangaphaya kwama500 abazimasele nkomfa nabaphuma kumasebe ohlukeneyo eliqela. Iqize eliququzelela le nkomfa libike ukuba sebefikile ku-95% kwinkqubo yokubhaliswa kwabathunywa. Eliphiko lolutsha le-ANC lithi ulutsha kufuneka luthathwe inxaxheba kushishino lwezikroxo. Likwathe kufuneka i-ANC Youth League iqubisane neengxaki ezijongene nolutsha kweli lizwe. Young people to be united because we want them to run and rally young people behind the banner of the ANC first, but we also want them to champion the interests of young people all over the country. Young people are unemployed, young people are lingering the streets, they are now agents of drug abuse. Abathunywa bazimasele nkomfa bathi bangxamele ukonyula inkokheli ezintsha. To elect young people that we chose ourselves, young people that are going to represent the interest of young people. The Youth League has been suppressed by the old guard, but right now we are here to ensure as young people of the province that we as young people are going to be represented by leadership that will be chosen by us. Isiceba sekomiti kazwelonke seliphiko lolutsha le-ANC sivakalise inkxalabo ngokungabikho kweenkokheli ze-ANC zeliphondo kule nkomfa. ANC Youth League is the ANC Youth League of the ANC. Should be here to address young people on their challenges and the possible solutions that they have as a province to resolve the problems of young people. Ukanti ikomiti entsha izakonyulwa izakubhengezwa ngomso. Umasipala Mbaxa waseMangaung eFreystata ulumkisa abahlali bazikhwebule ekubolekiseni ngeenkcukacha zabo ekubhalisweni kweevenkile zasekuhlaleni. Lo masipala uqaphele ukuba abanye babahlali bophula umthetho ngokunceda abemi bangaphandle bafake izicelo zemvume yokuthengisa kwezi venkile. uMongameli Ramaphosa umemelele ukuba kubhaliswe zonke ezi venkile njengenxalenye yolwa neziganeko zokutya okunetyhefu. Shalikhatshwe yinja uluntu luyaqalathelana ukuya kubhalisa iivenkile zalo zasekuhlaleni ezithe chithisaka isitalato nesitalato kwilizwe ngokubanzi kwii-ofisi zoomasipala. Kodwa kukho abo sebekhala ngokubethwa ngemfi iphindiwe. The unknown people, let's say, I don't know what kind of people they are protecting not to get into the municipality. So it was disturbed. 21 days is too small, but it's not better 21 days. eBloemfontein abahlali bazidaphele kwiivenkile zabemi bangaphandle emva kokuba abafundi abangama-40 bebebalekiselwe kwisibhedlela iPelonomi emva kokutya ukutya okutyhefekileyo. You cannot punish 95% for 5% people. So there is some undocumented people. Umasipala waseMangaung utyityimbisele umnwe abahlali bazikhwebule ukuncedeni abemi bangaphandle babhalise iivenkile zabo ngelithi bubuqhophololo kwaye baza kutshutshiswa ngoko. Enye into esibonile ukuba kukhona abayenza into ezirongo abasebenzisa ii-documents ezabanye abantu. Xa sikufumana ukuba wenza loo nto leyo sisebenza naba besipolisa i-SAPS siyakuthatha ke sikudibanise nabo because irongo loo nto leyo. Umasipala waseMangaung uhlabe ikhwelo kubo bonke abanomdla wokufaka izicelo zemvume yeevenkile zasekuhlaleni baqaphele umhla ukuphelelwa kwale nyoba.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Amapolisa KwaZulu-Natal abambe abemba ngaphandle abangekho emthethweni abangama268 kwindawo yaseNewcastle kusasa namhlanje. Amapolisa athi yaziqokelela inkcukacha zabemba ngaphandle abangekho emthethweni abaqeshwe kwinkampani ezenza amalaphu nempahla kwisitalato saseGutenberg. Emva kokufumana igosa eligunyaziselwe uphando kuye kwenziwa uphononongo lokuba akho bugwenxa kumapolisa ukusukela ngoLwesihlanu ebusuku kuza kuthi ga ngentsasa yanamhlanje. Isebe lezolimo KwaZulu-Natal lithi lizimisela ukunceda uluntu kunye nabalimi ukuqinisekisa ukuba kukho ukutya kweli lizwe kwaye iphela nya intlupheko. Ibhunga lezophando iHSRC kwingxelo ikhuphe ebutsheni balo nyaka ifumanise ukuba malunga ne-17% yamakhaya KwaZulu-Natal asendlaleni. Kwinzame zokuphuhlisa ezolimo elisebe libekele bucala imali engange-140 million rand ukunceda uluntu ngezinto zokulima kwizithili ezili-11 kweliphondo. Laba ngabalimi basempushini efolweni eningizimu yeTheku baziphilisa ngokuthi batshale imfino. Umnyango wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal ubalekelele ngezinsiza okukhona imbewu, umanyolo kanye nokubulala izinambuzane. uSipho Msomi weLindokuhle Cooperative uthi bayakujabulela ukuthi uhulumeni uyabalekelela kodwa basadinga usizo lokuthi bakwazi ukudayisela izitolo ezinkulu. Ubuye wakhala ngabamntshontshela izitshalo zabo ngenxa yokuthi izingadi zabo azibiyiwe kahle. La ukuthi ke sibe nazo izitolo ezinkulu njenganoSpar noBoxer kodwa manje na ke angene kalula ngoba manje na kuyenzeka ukuthi isitoko esofuna isitolo sihluleke ukuyishaya le target efunakala ngaleso sikhathi. Manje na ke bese ke ukuthi ke maye bese ke uma ke sesilunguzile sibe siphume siye kanjalo nje namanzi ayahlupha. Sicela ukuthi engathi singatholakala indawo mase silimile bekhona indawo la sodayisa khona nokuthi uhulumeni asilekelele sibe nemarket lemfolweni. uPinky Nodunyelwa umnikazi weHot Chilies Farm uthi ngaphandle kukapelepele ubuye atshale imfino. Uthi kunzima ukuthi akwazi ukukhulisa iplazi lakhe ukuze limenzele imali eningi. Inkinga inazo kakhulu ukuthola imarket enkulu because kuyenzeka uye kuma retailers oSpar. uSpar mhlawumbe uzothi a week ngifuna 500 bunches of spinach. Uma ungakwenzi lokho uzoyiterminate icontract yakho. HSRC yethule umbiko othi ukudla ezindaweni zasemakhaya kuyashoda. La sinikeza ikakhulukazi labo bantu abangakwazi ukuyilimela emakhaya abo. Lolu hlelo kuthiwa luzohlomulisa abantu abangaphezulu ka-12,000. Mlondi Khadebe, SABC News, eThekwini. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo lwelindle uPhemi Majodina unikezele ngenkqubo yamanzi Khwezi Bulk Water Scheme kumasipala iDr Beyers noDiye eMpuma Koloni. Eliphulo libalula ukwakhiwa kovimba wamanzi ongangeemegaliters ezimbini, uvimba ongangeemegaliters eziyi-1.5 eJansonville novimba wamanzi ongangomlinganiselo ka-0.8 megaliters eKlipplaat. Kukwabandakanya ukwakhiwa kombhobho wamanzi osuka kwidami laseKlipfontein ukuya kwiziko lokucoca amanzi nezikhululo zokuwampompa. Ngaphaya kwe-700 kunye nabantu abaqekelelwa kwi-5,000 abaza kuxhamla kule project. Abahlali baseKlipplaat bebefumana amanzi okwethutyana kunye namanzi angacocekanga aphuma kwiimpompo. Ixesha elininzi besingabi namanzi. Every day siyayazi kwixesha amanzi azawuvalwa ngawo. Ngezinye imini mangavulwa at all kuthiwe awekho amanzi. Funeke silinde sileqe la moto yamanzi. If awukho endlini ngela xesha egqitha la truck awuziba namanzi. Ndinengxaki enkulu yalamanzi. Kuba ndiyalima pha amanzi avala. Izityalo zam ziyacollapse xa ilanga lishushu njengalo. Uluntu lwalommandla beluxhomekeke kwizigadla ezihambisa amanzi kwaye bebesebenzisa amabhakethi ukukha nokugcina amanzi. Kodwa ngoku baza kuba namanzi acocekileyo aphuma kwiimpompo zabo.
It will have a huge impact in terms of the quality of water, not just for the people of Kliplaat, but also for the people of Johnsonville. Le project inxalenye yenzame zokukhawulelana nemingeni yamanzi kweli phondo nakwilizwe ngokubanzi. Abantu balendawo eyiKliplaat kunye neYasinville kudala bekhala ngamanzi angekhoyo liwesa lacala leYasinville amanzi wakhona bewenuka engaseleki kodwa ngenxa yento basisebenzisa i67 million ekuba sinyuse izinga lokucoco kwamanzi apha yimiliyoni enesiqingatha samanzi aphuma apha nakwelacala asonelanga nje siphelele apho sine reservoirs ezintathu apha ezintandathu kwelacala seYasinville ngoba ngumasipala omnye othi abantu mabafumana amanzi ngoku amanzi ayakwazi ukuyongena ebantwini. Ikhwezi Regional Bulk Water Supply Scheme ixhaswa ngemali yesibonelelo seziseko ezingundoqo esixabisa i67 million yerandi. Sinethemba Witi kwindaba zeSABC eKliplaat. Kwezemidlalo igalelekile ngokuhlanje final yetumente ye-Carling Knockout Cup phakathi kweMamelodi Sundowns neqela elitsha kwi-PSL Magesi FC. Umdlalo uqala ngentsimbi yesithandathu eFree State Stadium eBloemfontein. Ukufikelela kwi-final iSundowns igawule iGolden Arrows, Kaizer Chiefs neMarumo Gallants, lokami Magesi zoyisele Orlando Pirates, TS Galaxy neRichards Bay. Ukufumana inkcukacha ezinabileyo ngalo mdlalo masitsi xathe eBloemfontein kuyintatheli yezemidlalo lapho uMduduzi Ndlovu. Masukubulise sikwamkele Mdu, singalindela ntoni kule final singalindela ifinal enjani phakathi kwalamaqela ngokuhlanje? Ngibingelele kuweSisanda, ngibingelele nakubo bonke lababukele iSABC 1 njenganyalo. SiseBloemfontein singalinzela umdlalo lomuhle njengoba lilanga liphumile likhipha inhlanti emantini lelanga lesinalo la Bloemfontein. Mabakhuluma nge-temperature basisibo 34 degrees kuyashisa silinzeleke ukuthi nemidlalo ekhathi enkundleni ushise njengoba ngike ngakhuluma phambilini nalabanye labake badlala kumidlalo lefana nalena nginabo ngibatfolile ngihappy wakajele namandla masango happy jele bekankapteni agijima Orlando Pirates kanti mandla masango wathiwa kakhulu Kaizer Chiefs silinzele umdlalo lonjani lomuhla. Uyabona nje ama-fans ayangena it's very nice, the atmosphere is good, sizobukela igame emnandi. Ubona nje ama-fans both sides, Sundowns and Magesi, they are so excited to come here, so yeah, we believe that the game that we're gonna watch is gonna be brilliant, but thanks to Carling Black Label, the way they've done this thing, it's a very beautiful tournament. David ulwa na Goliath liqembu lelincane liyafika lishashanga Magesi Mamelodi Sundowns bayadiwa silinzela yini kuwe mawubuka? Uyabona ama-fans they very jubilant behind thina, so uyabona ukuthi amasandawana aready azimisela hlasele and iMagesi nayo ithi yalithatha icup ilimike esemuleji, so asazi ukuthi kuyowina bani. Njengoba basho bathi abathi sikutawina bani ngibo badlali bake badlala kumidlalo lemikhulu sibabonile eNingizimu Afrika badlala baphakamisa indlebe ngokwahlukahlukana kwabo kepha ngiyakhuluma nebalandzeli bawo omabili lamaqembu ngingakayi kubalandzeli ngazuthi khona nabangibo labasiniketa lo mdlalo ningigqugqutela lo mdlalo nibone ini kwente kanjani, how did you see and how did you do the preparations for this? So second year we saw Tufaku Gezi. It has been an incredible build up to what is going to be an amazing final. 2.4 million votes already received. We're very excited to see, and remember this is not the end. Whoever wins today goes on to play against the Carling All-Stars on the 21st of December. Tufaku Gezi, that's all they are saying. The fans of Mamelodi Sundowns are here, Sisanda. The fans of Magesi FC are here. Let's start with the fans of Magesi FC. I'll give you a chance, Putwa, Mr. Utala Ngibalandzeli beMagesi. Magesi, nikijimile nasuke muleje nafika la eBloemfontein nifunani nisini? Rena re tsamaile re tsaba re nyaka Sundowns go mafelelo ba mtare ihumane. Re bitso di giant killers. Ke rena bana ba khoshi rena. A re bereke ka lengwalo la masipala rena re bereka ka lengwalo la moshate. Ba mtare to ja cup re isha muleji. Bathi bayithasa lenzebe bahamba nayo baya nawe emuleje kwala seLimpopo. Masandawana wena nithini eChlorokop senda njani? Thina eChlorokop baba. Asisebenzi ngengane sezincane. Magesi sasengane sezincane kakhulu. Sawudla Chiefs nabo Pirates. Thina engane sezincane sesidiscipline. As you can see our record, Sundowns versus small teams, we always beat them. They never beat us. We are here to take this cup. We are coming from Joburg, all the way from Joburg. 5-0.
njengoba ubonela sisanda abalandzeli bayangena ngebunyenti babo lana emva kwami bangena khona enkundleni balinzele umdlalo lomuhle kakhulu ukuthi uqhubeke lo mdlalo balinzele ukuthi mawuqhubeka nje kubonakale ukuthi ngubani umuntu ophuma emantini nesikhona isivutha bakhona abalandzeli beliqembu lelincane bengisolo ngisho ngithi imagesi ithi ufuna kuntshontsha gesi ibaleke nawo magesi uhambe thobela lelitse bhuti ufunani ke mo Free State mo Toyota Stadium o lebella magesi le Mamelodi Sundowns ke tlapelo re ya chabeya mo PSL Mamelodi Sundowns ke tlapelo re ya chabeya mo South Africa at all mara re mo we bontsha gore rena re le magesi re le ba banyane then re nyoko e bontsha re bo mang silenzela ukuthi umdlalo ungaqala noma ngokunini sisanda uyaqala ngensimbi yesifupha kusihlwa lomuhla ngiyabuyela kuwe sizabe sihledi singiniketa konke si-SABC Sibambe ngazibeni mdu ngalondlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwa nje masiphinde sidibane kwakhona ngomsonga xeshanye kamnandi bawethu